So I will have to go back and then go that is good. So we are very interested in just actually collaborating on that kind of stuff. Like that, whether that's corporate or like that, like academic, like some sort of like program. And so anyway, for tomorrow, we're going to have like that ASA Micro from that the US is going to have like that the edge AI machine language security smart IoT sensor, like a SoC. And then Esperant is going to have a very solid verification, SoC verification methodology discussion. And then we have Giga Device, which is like that up and coming, like that the microcontroller house. I mean, Flash microcontroller house is actually talking about that the RISC-V microcontroller. And then we have JASA, the Japanese Industry Organization, is going to talk about RISC-V. And then we're going to have, I actually talk about the whole subject of NVIDIA merger, and then renaissances like that, the RISC-V adoption, and then all sorts of big movement around that open source hardware. And then we have like that the Florian is gonna, of Andes is gonna talk about that the RISC-V Linux edge to server scaling roadmap. And this actually does have that the edge to server or like a scaling roadmap, as just actually Polar Fire people, and then Sci-Fi actually does have this thing. And then there's going to be IAR systems. Sean Prestridge is going to talk about RISC-V development tools. Actually, this is like some sort of like, like a safety compliant, standard compliant compilers, and then its library and an operating system. And then Wind River is going to talk about RISC-V on VxWorks. I think this is like fairly up and coming. And then we have Ada Core, talks about Ada and then C language software tools. And then Syntacore is going to talk about their 32-bit and 64-bit RISC-V. This is a company from Russia. And then there's like Michael Gelder of like that the Chips Alliance is going to talk about open source integration. And Cloudberry is going to talk about their RISC-V processor. And then finally, like as was mentioned, Christopher Beetz is going to talk about Imagination Technologies presentation about actually like integrating, using like RISC-V as a part of the Imaginations like the IPs. And then finally, RISC-V Association is going to talk about the 2021 program. And that's how the day goes. And I just actually briefly want to just actually go over the day. So 最初の2つの、プログラムは、ポーラーファイアマイクロチップと Sci-Fi の、ですね、Linux PC のボードの話をします。だからこれがダブルで、2つ話が出ます。で、それから、その後、ASA マイクロが、ASA の RISC-V IP っていうのをやります。さらに、その後ですね、エスペラントテクノロジーズの若いエンジニア2人がですね、RISC-V の機械学習 SoC のベリフィケーションメソドロジーっていうのをやります。これはなかなか面白くて、あんまり簡単には聞けないような話です。エスペラントの長い歴史がわかるようなそういうもの。それからギガデバイスという会社が RISC-V マイコン、フラッシュマイコンっていうのを出していて、これがなかなか魅力のある製品でありまして、それを発表すると。それからJASA という組み込み協会というところがですね、ET&IoT デジタル2020年の紹介と、それから RISC-V の活動について話します。その後、私がですね、NVIDIA と ARM の合併と、ルネサスの RISC-V の採用、その裏にあるいろんなソフトウェアとハードウェアのオープンソース化の潮流について話します。それから、
アンデスの、フローリアンが、RISC-V Linux を使用した、エッジからサーバーへスケーリングするロードマップについて話をします。それから、IAR システムが、機能安全、条件を整えたコンパイラーとかオペレーティングシステムの話をします。さらに、WindRiver が、RISC-V 用のリアルタイム OS の VXWorks の話をします。で、さらに ADA Core というフランスのですね、ADA と C のコンパイラーをやっている会社が、これも機能安全の会社なんですが、それがそういうものを話をします。それからあとはチップスアライアンス、今日も何度か出てきたチップスアライアンスが話をします。それからロシアのクラウドベア、それからシンタコアが話をして、イマジネーションテクノロジーズのクレストフ・ビーツというですね、シニアダイレクターの方が、RISC-V をどのようにイマジネーションが IP に入れてるかっていうのを話をします。で、その後に2021年の RISC-V 協会の話をします。以上です。ですから明日はですね、朝9時から始まりますので、ぜひ、ちょっとですね、この時刻表がちょっと間違っていて、9時ぴったりから始まるので、ぜひよろしくお願いします。以上です。ありがとうございました。長いこと。はい。じゃあ以上で我々は退出します。どうもありがとうございます。